Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Teman-teman, adik-adik para pecinta kitab berbahasa Arab, alhamdulillah kita dapat melanjutkan belajar membaca sekaligus belajar memahami kitab Mutammimah Al-Ajurumiyah fi Ilmil Arabiyyah juz pertama. Nah, ini kita sekarang sudah sampai pada pasal nau yang kedua dari amil-amil yang masuk kepada susunan mubtada khabar. Mari kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah, nafa'ana Allah ta'ala bi'ilmihi fid darain amin ya rabbal alamin. Faslun an-naw'u tsani. Nau' yang kedua, inna wa akhawatuha, itu inna dan saudara-saudaranya inna. Wa amma inna, adapun inna, wa akhawatuha dan saudara-saudaranya inna ini, fatansibul mubtada'a, maka amalannya inna dan saudaranya ini dia itu kebalikan dari kana dan saudaranya. Nah, amalan inna menasabkan mubtada, wa yusamma dan dinamakan mubtada ini ismaha, akan isimnya inna. Nah, karena ini adalah amil yang masuk kepada susunan mubtada khabar, nah jadi mubtada itu jadi isimnya inna ketika inna masuk, dan khabarnya mubtada tadi akan sebagai khabarnya inna. Wa tarfa'ul khabara, dan dia inna ini selain menasabkan mubtada dia juga merapakkan khabar. Wa yusamma khabarha, dan dinamakan khabar inna ini, dan dinamakan khabar mubtada ini menjadi khabar inna. Jadi ada perpindahan dari khabar mubtada menjadi khabarnya inna. Wahia, dan dia amil inna ini dan saudaranya ini itu ada 6. Wahia sittatu ahrufin, ada 6 huruf. Nah, jadi ini huruf bukan fi'il ya. Nah, berbeda dengan kana. Nah, inna wa anna wahuma, dan bermula keduanya inna dan anna ini faedahnya apa? Oh, litaukidin nisbati, itu untuk menguatkan nisbah, itu jumlah mubtada khabar, itu untuk menguatkan makna dari mubtada dan khabar itu. Wa nafyi syakki anha, dan menghilangkan keraguan darinya. Nah, menghilangkan keraguan dari susunan mubtada khabar itu. Pertama menguatkan dan menghilangkan keraguan. Contohnya mana? Yaitu nahwu qaulihi ta'ala, fa innallaha ghafurur rahim. Fa innallaha ghafurur rahim. Nah, di sini ada inna masuk kepada Allah dan ghafur ini. Nah, yang pada awalnya Allahu ghafurun adalah susunan mubtada khabar. Allahu ghafurun, bermula Allah itu pengampun. Nah, lalu masuklah inna menjadi innallaha ghafurur rahim. Nah, inna ini menasabkan mubtadanya, atau sekarang menjadi isimnya, yaitu lafaz Allah, mansub tanda nasab fathah, dan merafakkan khabar dari mubtada tadi dijadikan sebagai khabarnya inna, menjadi ghafurun. Nah, rahimun ini khabar kedua. Jadi kita sesuaikan tadi keduanya itu untuk menguatkan nisbat, yaitu susunan mubtada khabar, dan menghilangkan keraguan. Nah, pada awalnya misalnya ada memang seseorang yang yakin bahwa Allah itu memang pengampun. Nah, terus ditambahkan
inna ini, maka dia akan menambah, menguatkan keyakinan seseorang yang sudah yakin itu, bahwa Allah itu adalah Tuhan yang maha pengampun. Dan fungsi kedua itu menghilangkan keraguan. Nah, misalnya ada Allah pengampun, mubtada khabar misalnya kan, ada yang ragu Allah itu pengampun, maka dimasukkan innallaha ghafur, maka ini akan menghilangkan keraguan tersebut. Aqaulihi ta'ala, dan ucapan atau firman Allah Ta'ala, dzalika bi annallaha huwal haq, yang demikian itu bahwasanya Allah itu dialah yang hak. Nah, jadi dzalika isim isyarah, mabni di atas patah pada mahal rafa mubtada bi huruf jar anna. Di sini huruf taukid atau huruf masdar. Terus amalannya menasabkan isim, merafakan khabar. Allah jadi isimnya mansub tanda nasab patah. Huwa ini damir mempasil, damir fasil, pemisah, tidak di i'rab, mabni di atas patah. Terus al-haqqu jadi khabarnya anna. Khabar anna marfu' tanda rafa dhamma. Jumlah anna dan isim dan khabarnya pada mahal jar majrur dengan ba. Nah, jumlah jar majrur pada muta'alaq kepada yang dibuang pada mahal rafa jadi khabar dari mubtada zalika ini. Nah, terus lanjut inna anna sudah. Sekarang ka'anna. Ka'anna ini litashbih, untuk menyerupakan, al-mu'akkad litashbihil mu'akkadi, itu menyerupakan bagi yang dikuatkan. Contohnya ka'anna zaidan asadun. Jadi ka'anna seakan-akan si Zaid itu singa. Jadi ka'anna ini namanya huruf tasbih, beramal seperti inna, menasabkan isim, merafa'kan khabar. Zaidan isimnya ka'anna mansub tanda nasab patah, asadun khabarnya marfu' tanda rafa' dhammah. Seperti itu. Lakinna ini lil istidrak. Istidrak ini maksudnya mengeluarkan sesuatu, agar yang keluar itu jika tidak dikeluarkan akan masuk pada kalimat sebelumnya. Karena lakinna ini akan jatuh di kalimat yang sudah ada. Nah, ini tidak bisa di awal kalimat lakinna ini. Contohnya Zaidun syuja'un. Nah, kan ini diawali dulu oleh kalimat jumlah yang lain, baru masuk lakinna. Bermula si Zaid itu adalah orang berani, lakinnahu, akan tetapi dia itu bakhilun, adalah orang yang bakhil. Nah, Zaidun mubtada, syuja'un khabar, lakinna huruf istidrak, beramal seperti inna, menasabkan isim, merafakan khabar. Hu dhamir muttasil pada mahal nasab jadi isimnya lakinna, bakhilun jadi khabar lakinna marfu' tanda rafa' dhammah. Nah, jadi di sini Zaidun syuja'un mempunyai sifat pemberani. Nah, terus dikeluarkan dari sifat pemberani itu ada bakhil di dalam diri si Zaid. Nah, lanjut laita. Laita ini untuk litamani. Nah, di dalam di kawakib ini apa litamani, yaitu talabu ma la matma'a fi husrihi. Itu mencari sesuatu yang tidak mungkin mencari sesuatu yang mengharapkan sesuatu yang tidak bisa tercapai atau mustahil. Ini arti tamani, ataupun tidak mustahil tetapi sangat sulit terjadi. Nah, ini dia laita. Jadi tamani berangan-angan sesuatu yang mustahil atau yang sangat sulit terjadi. Contohnya laita syababa aidun. Ini perkataan seorang yang tua, yang sudah berumur banyak lah gitu. Apa katanya? Seandainya usia muda itu kembali. Nah, kan usia muda itu tidak mungkin kembali, artinya mustahil. Nah, jadi laita di sini namanya huruf angan-angan lah itu atau tamani. Amalannya menasabkan isim, merafakan khabar. Asyababa ini isimnya laita, mansub tanda nasab patah. Aidun ini jadi khabarnya laita, marfu' tanda rafa' dhammah. Nah, ini contoh untuk mustahil. Berarti contoh untuk yang sulit, misalnya laita limalan fa'ahujja bihi, atau fa'ahujja minhu. Nah, berarti di sana laita itu huruf tamani untuk
yang sulit terjadi. Kenapa? Kenapa sulit? Karena dia itu tidak akan punya harta, karena mungkin dia itu pemalas misalnya, tidak mau bekerja. Nah, jadi kan sulit. Bisa saja mungkin dia itu mempunyai banyak harta jika dia beruntung misalnya kan. Tetapi sulit terjadi hal seperti itu. Nah, terus laita menasabkan isim merafakan khabar. Li jumlah jar majrur pada mahal ropa jadi khabarnya. Terus malan jadi isimnya, laita mansub tanda nasab patah. Nah, terus terakhir la'alla ini litaraji, itu menunggu sesuatu. Nah, jadi ini irtiqabu syai'il mahbub, menunggu atau menanti sesuatu yang disukai. Nah, contohnya di sini la'alla Zaidan qadimun. Nah, semogalah si Zaid itu orang yang datang, adalah orang yang datang. Jadi di sini diharapkan kedatangan si Zaid. Jadi la'alla ini namanya huruf taraji, amalannya menasabkan isim merapatkan khabar. Zaidan jadi isimnya, mansub tanda nasab patah, qadimun khabarnya marfu tanda rafa dhamma. Dan la'ala ini dua namanya, pertama taraji ini dan yang selanjutnya adalah tawakku, yaitu tawakku di sini artinya irtiqabu syai'il makruh, yaitu menanti sesuatu yang dibenci. Contohnya la'alla amran halikun, boleh jadi si Amr itu adalah orang yang celaka, orang yang binasa. Di sini bukannya dia suka Umar ini celaka, tetapi mungkin instingnya dia itu mengira bahwa boleh jadi si Amr itu celaka, mungkin karena terlalu banyak bekerja, mungkin dia akan celaka. Nah, seperti itu. Jadi la'alla ini huruf tawakku, beramal seperti ini, menasabkan isim merapatkan khabar. Amran jadi isimnya, mansub tanda nasab patah. Halikun ini jadi khabar la'alla, marfu tanda rafa dhamma. Terus wala yataqaddamu khabaru hadhil ahrufu 'alaiha, dan tidak boleh mendahulukan khabar. Seperti kalau kana kan bisa, kebanyakan kana dan saudaranya bisa, ada yang nggak bisa memang. Nah, terus di sini kalau di sini tidak boleh khabar ini mendahului huruf yang tadi, anna, inna sampai la'ala ini. Nah, wala yatawassatu bainahuma, dan tidak boleh juga untuk dia itu berada di posisi tengah. Berarti antara inna misalnya isimnya terus khabarnya. Nah, khabarnya itu harus di akhir. Tidak bisa inna khabarnya lalu isimnya. Nah, tidak bisa di awal, apalagi di tengah saja tidak bisa, apalagi di awal gitu. Nah, wala yatawassatu bainaha wa baina ismiha, dan tidak boleh khabar itu berposisi di antara hurufnya itu dan isimnya. Illa kecuali idza kana zarfan aw jaran wa majruran, jika ada khabarnya itu berbentuk zarf dan jar majrur. Nah, jika khabarnya berbentuk zarf dan jar majrur, maka boleh di tengah, tetapi kalau di depan itu tidak boleh. Nah, di tengah boleh di sini. Contohnya inna ladaina ankala. Nah, inna sesungguhnya bagi kami itu angkalan, siksaan. Nah, ini huruf taukid, merapatkan isim, menasabkan isim, merapatkan khabar. Ladaina jumlah jar majrur. Nah, ini muta'alaq kepada yang dibuang pada mahal rafa, jadi khabarnya inna. Angkala jadi isimnya inna, mansub tanda nasab patah. Berarti di sini jumlah jar majrur. Ini bukan jumlah jar majrur, ini dzaraf ini. Nah, sungguh di sisi kami itu, nah, ada siksaan. Nah, jadi dzarafnya ini ada di tengah-tengah antara huruf dan isimnya. Begitu juga inna fi dzalika la ibratan. Sungguh pada yang demikian itu ada pelajaran. Inna huruf taukid menasabkan isim merapatkan khabar. Fi dzalika jumlah jar majrur muta'allaq kepada yang dibuang pada mahal rafa, jadi khabar inna. Nah, jadi khabar berada di antara inna dan isimnya inna. La ibratan, nah lamnya lam ibtida. Ibratan isimnya inna, mansub tanda nasab patah. Seperti itu. Ini ketentuan dari inna dan saudara-saudaranya.
Dan ini kapan kita membaca inna dan anna? Di sini ada ketentuan-ketentuannya. Nanti kita lanjutkan. Semoga ada manfaatnya. Mohon maaf bila terdapat kesalahan. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.